Aden kalau sunguik 5 juta transfer. Nah. Kalau transfer 5 juta, nah, baru gas. Nah, ado nan barani ngarek sunguik den? Ado nan barani? 5 juta transfer pek lah. Den ka TU dak main den doh. Den 5 juta transfer pek lah. Sok-sok kare den, 225 oto mandang ko lai. Tanyo sanak. Baa den korbanan sunguik den 5 juta atau indak? Iyo apo indak? Bang LP nyo ka mancukua sunguik den 5 juta. Sunguik den ditransfer 5 juta dek Bang LP. Sabanyak 5 juta. Digas apo indak, sanak? Baa kok dabuak-dabuak dah dado den. Gas. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bancak doanya ya. Jan. Gas pek lah. Ilang ciri khas Panjul. Itulah, ha, Bang LP ko, ha. Lah do den baco lah, den usie ke nyo. Pailah Bang, lai karajo lai cek den. Ha, den mangeceknyo tibo liak. Gas. Ha, dei, pulang lai lo. Karek sunguik yo, potong sunguik, transfer 5 juta dari Bang LP. Oke, pulang lai lo. Kita saksikan baramai-ramai yo. Cubo kok yo. Langik lo dado den mode ko mah pek lah. Den pulang den ambiak guntiang, den cukua saabih-abih e. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala la ilaha illa wala quwata illa billah. Wala ilaha illallah. Kita saksikan bersama-sama ya, guys. Kok yo Bang LP bak bertindak, cubo kok yo. Lah. Den lah den pikia-pikia di tadi tu mah. Lah den inok-inok manuang di tadi. Den korbankan apo indak, den korbankan apo indak. Cumo kini samo-samo caliak salero lai. Den tadi lah den suruah Bang LP tu pai. Pai lah lai Bang, jadi manga Bang siko karajo lah lai. Nyo kandak se den taruih. Padahal kalau dikandak tu den dak sabar ati tu den lai, Bang. Pek lah. Alhamdulillah. Sunguik malayang. Oke. Gas. Mano Bang LP? Kirim norek. Kirim norek. Deh, baa kok maretek-retek dado den ko, serius ko Bang, eh? Ilang sunguik den pado hari kini jam 16.20. Baa kok dak masuak, Bang? Lah, Bang. Lah. Lah, lah, kirim. Apakah yang akan terjadi? Saksikan bersama-sama ya, guys, ya. Hari kini jam 16.32. Lah, cek lah. Deh. Oke, sanak sadoalanyo, di mano pun barado, untuak ari kini, dari LP Helm Kuning, telah di-TF sebanyak yang telah ditentukan. Setelah sekian lama saya bertahankan, apa ini, semuanya ini. Kata saya, tak ada orang kaya di TikTok ini, tak ada orang miskin di TikTok ini. Yang ada di TikTok ini, orang yang mampu dan orang yang bernyali. Oke, guys. Karena kemampuan LP yang bernyali telah menghilangkan karakter saya sebagai Panjul Uye. Jangguik cukur tambah, Bang. Kapalo botak tambah, Bang. Akan kita buktikan bersama-sama ya, guys. Sunguik den ilang pado ari kini ko. Ndak ado den sadiah doh. Gas kecek Bang LP, den gas. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Selamat. Selamat telah berjalannya sunguik saya, guys. Saya ketawa, guys. Batin menangis ya, guys. Ya, nggak ada saya sedih. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang sunguik den, guys. Nan mailang sunguik den, LP helm kuniang. Deh, Tuhan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabala lai yo, guys, yo. Sabala lai yo, guys, yo. Bismillahirrahmanirrahim. LP helm kuniang. Mancukua sunguik den di dunia pertiktokan. 179 mato mandang.